Mis kuupäev täna oli? Ikka sama on. Okei, okay, sama kuupäev, mis eelmine. Rihmad müük. Rihmade tuulutus. Lahti kerimine, uuesti kokku kerimine. Oi, on tõesti väga. Selle rihma võib põlema panna. Ei, sittegi pole muutunud. Mõni on oma asukohta vahetanud ja... Mõni teeb tööd ka. Operaator krõps ka. Jah. Rihmad vederevad, see tuuldub. See ei ole väga juustega. See teine on küll. Ah, ei vitsi. Perse keeratud. Korras. Kokku lepid. 50 eurot maksab üks rihm. Trahv. Jah. Terminali sehvile maksab. Näe, üks mees on läinud alajaamas. Alajaamas, jah. Kõigil on mingid pakud alla tekinud. Kõik. Läti autod on kanaleid peal kõik. Seal on kanali peal ja... Seal on kanali peal. Aa, näe. Pandi mingi kaltset ja seal on must kunst. Aa. Lätlased on viie mehed. Räägi välja, mis toimub? Mis toimub? Uist! Mis uist? Patsin niuke ülbe tagurpidi sõidu tuli siin. Oi, see on uus teispool maa! Ja kinnas on vedele maas! Kura! Küll! Jah! See on pudeli arjarekka. Jah! Ull ettevalmistus käib peldikute laadimiseks siin. Tuli kraanajuht. Kraanajuht tuli.